Къилбаседа Дала ша тахана кхуза Маккичуьра хӀокху вай кеманца къаьстина хьабаьхкинарш дуккха а, кхуза цкъа а бахка ницкъ кхачаза берш бара. Тахана церан болчу аьттонца ницкъ кхача а, дукха гена дара къайле Дела воцчунна ца хаьа вайна. ТӀаккха хӀокхузе бохучу заманчохь тӀера гӀийла нах, таро йоцу нах, миска нах, иштта хьажа бахьанехь, ара болу къахьегаш болу дин нах лара а лерина, кеманца а, кхуза хьакхаьчча вайн чохь дийшарца, ховтарца а, хьадаьхкина заманчохь гергарчашна вукху юучуьнца, молчуьнца совгӀаташ дала, вай кара-куьйга ахча а луш, вай кхуза дахкийтина Рамзанна Дела реза хуьлда. Амин. Дала Ӏалашвойла. Дала сий дойла цуьнан. Дала оцу даржехь, я дийнан мел долу дуьненан паччахьалла сий лакха а доккхуш а, къинхетаме Дала, и ца хилча йолу миска нахана Дала вахавойла иза. Дала мукъ лахь хӀокху миска